개, 뒤에 2개가 있습니다. There are 8 emergency exits. Each exit is clearly marked and is now being pointed out by the cabin crew. 비상 상황 발생 시 비행기의 전원이 꺼질 경우 통로와 선반의 유도 등이 여러분을 비상구까지 안내할 것입니다. In the event of an evacuation, exit path lighting will guide you towards the exits. 만약의 경우에 대비해 여러분의 좌석에서 가장 가까운 비상구 위치를 확인하시기 바랍니다. Please take a few moments to locate your nearest exit. 좌석 벨트 표시등이 켜지면 좌석 벨트를 매 주십시오. When the seatbelt sign is on, please fasten your seatbelt. 벨트는 덮개에 고리를 끼워 몸에 맞게 조여주시고 풀 때는 덮개를 들어 올리면 됩니다. To fasten your seatbelt, insert the metal clip into the buckle and adjust the strap. To release it, simply lift up the buckle. 산소 마스크는 산소 공급이 필요한 비상시 저절로 내려오도록 선반 속에 설치되어 있습니다. If necessary, an oxygen mask will automatically fall down from the panel above you. 마스크가 내려오면 앞으로 잡아당겨 코와 입에 대시고 끈으로 머리에 고정해 주십시오. To start the flow of oxygen, pull the mask towards you. Place the mask over your nose and mouth and secure the elastic band behind your head. 도움이 필요한 동반자가 있을 때는 먼저 착용한 후 도와주시기 바랍니다. If you are traveling with a child or someone who requires assistance, secure your mask first and then assist the other person. 여러분의 좌석 아래에 있는 구명복은 비행기가 바다에 내렸을 경우 사용하도록 준비되어 있습니다. Your life vest is located under your seat. 구명복은 머리 위에서부터 입으시고 끈을 허리에 돌려 고리에 끼운 후 손잡이를 잡아당겨 몸에 맞도록 조여주십시오. Flip the life vest over your head, pass the straps around your waist, and adjust at the front. 구명복은